Kristin ja Helina, oma EM-debüüdil võitsite Tšehhi paari kindlalt 21-12, 21-10. Kuidas oma mängu kokku võtate? Mäng sujus päris hästi, et ise proovisime ründes olla ja siis teadsime, et vastased on samuti noored ja ei ole väga kogenud ning kõitsime lihtsalt palli mängus. Kas oli eriline tunne ka siin mängida või oli mäng nagu ikka võistlustel? Algus oli pisut närv sees, aga üldiselt nagu ikka mäng, nagu tavaline mäng. Teie järgmised vastased on taanlased Camilla Ritter-Juul, Kristiina Pedersen, kes on maailma absoluutne tippar, maailmameistrivõistluste hõbemedalistid. Milliste mõtetega homme mängima lähete? Et anname endast parima, et midagi ei ole seal enam kaotada. Kas teil on ka taktika homseks välja mõeldud? Ei ole taktikat välja mõeldud. Et lihtsalt mängime nii, kuidas meie oskame. Aitäh ja soovime edu!